Күндү Саха сирин олохтоохторо! Быйылгы сылга Улуу Кыайыы 75 сыла бэлиэтэнэринэн, Кыайыыны аҕалсыбыт Ийэ дойду көмүскэлигэр сырдык тыыннарын толук уурбут, тыылга хаалбыт дьоммут-сэргэбит эрэйи-муҥу көрөн туран, Кыайыы туһугар көмүс көлөһүннэрин тохпут ол кэмнээҕи ытык дьоммут кэриэстэбиллэрэ үйэ-саас тухары умнуллуо суохтаах. Олоҥхо дойдутун ньургуннара бырайыак тэрээһин үлэ улахан суолталаах, дириҥ өйдөбүллээх. Модун дойду Советскай Союз бары норуоттара Ийэ дойду көмүскэлигэр биир киһи курдук оччотооҕу государство салалтатын халбаҥнаабат дьаһалыгар туруммуттара. Кинилэри кытта саха ньургун уолаттара хорсунтан хорсун быһыылары көрдөрбүттэрэ. Саха сириттэн үрбэтүөт киһи Советскай Союз Геройун аатын ылбыттара. Кэлин Михаил Михайлович Стрекаловскай Россия Геройа буолбута. Бу Улуу Кыайыыны уһансыбыт дьоннортон биирдэстэрэ Советскай Союз Геройа Владимир Дионисьевич Лонгинов буолар. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Саха Республикатын култууратын туйгуна, Российскай Федерация суруналыыстарын союһун чилиэнэ, Байаҕантай нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Иван Павлович Готовцев аатынан история уонна архитектура түмэлин үлэһитэ Ефросинья Константиновна Колодезникова. Биир саамай кэрэхсэбиллээҕэ баар бу Байаҕантай нэһилиэгэ араас историческай кэрдиис кэмнэргэ геройдар бу нэһилиэктэн иитиллэн тахсыбыттар эбит. Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр Владимир Денисович Лонгинов 1943 сыллаахха холобура суох хорсун быһыыны оҥорон Советскай Союз геройун үрдүк аатын ылар. Геройдуу быһыыны оҥорбут кыргыһыыта бу аан дойду сэриитин уонна онтон Аҕа дойду Улуу сэриитин историятын киирбит биир улахан кыргыһыы буолар. Ити Днепр иһин улахан кыргыһыылар этилэр. Ити хаҕаламмыта атырдьах ыйын 26 күнүттэн уонна ахсынньы 23 күнүгэр дылы бу Днепр иһин кыргыһыылар туох да наһаа күүстээхтик ыытыллыбыттара. Бу стратегическай өттүнэн наһаа улахан суолталаах кыргыһыылар буоланнар манна улахан Советскай Союз да өттүттэн уонна Германия да өттүттэн сүрдээх улахан икки халыҥ армиялар утары турбуттара. Бу кыргыһыыга Гитлер даҕаны уонна бу Советскай Союз салалтата наһаа улахан суолтаны биэрбитэ. Гитлер буоллаҕына бу өрүһү туораталлар эрэ Советскай Союз армията Европа диэки түһэ турар диэн адьас билэр этэ. Ол иһин буоллаҕына бу аннара уҥа биэрэги сүрдээҕин бөҕөргөтүммүтэ, туох күүһүн тардыныахтааҕын ону тардыммыта. Ол ол иһин кини этэр бу нууччалар Днепри туруохтарын кэриэтэ Днепр төттөрү устуо диэн кини этиитэ баар. История киирэн хаалбыт этиэ. Ону ол диэбэккэ бу сэбиэскэй сэриилэр бу Лонгинов курдук хорсун хоодуот дьоннор баар буоланнар улахан кыргыһыылар сүтүктэр түмүктэригэр де бу өрүһү туорааннар Днепр анара уҥа биэрэгэр тахсаннар салгыы Европа диэки кимэн киирэн баран испиттэрэ. Оннотон биһиги биһигиттэн сахалартан бастакы геройбут Федор Попов уонна бу Владимир Денисович Лонгинов онно герой аатын ылбыттара. Онон бу Аҕа дойду Улуу сэриитигэр Советский Союз геройун аатын ылбыттартан биэс гыммыттан биирдэрэ бу сүрдээх суолталаах кыргыһыыга бу үрдүк эппиэтинэстээх аакка тиксибиттэрэ. Онтон табаарыстарын игин ахтылартан ахтылара кэрэһэлииллэринэн, бойобуой табаарыстарын ахтылара кэрэһэлииллэринэн Владимир Денисович Логинов герой буолбутун билэн баран Шенишники дэриэбинэ таһыгар ити кыргыһыыга охтубута дииллэр. Герой буолбута киниэхэ бу дойдутугар сүрдээх хойут биллибитэ. Ититтэн оччотооҕу кэм туга буккуллуулар баар бөҕө буоллахтара дии. Туох барыта сибээс барыта тугунан барар наарыһынай чиэрэс, туох чиэрэс барар. Онно илдьэн испит да киһи өлөн хаалыан сөп. Сыыһа-халты радионан, телефонунан бэриллибит сыыһа-халты да иһиллиэн сөп. Ол түмүгэр оттон кини герой буолбута дойдутугар 20 сыл буолан баран биирдэ биллибитэ. Бу сүрдээх кэрэхсэбиллээх хаартысканы көрөбүт. Бу манна кини ийэлээх аҕата бааллар. Ийэлээх аҕата иккиэн үөрэхтээх дьоннор. Аҕата бу духовнай семинарияны бүтэрэн, аҕабыт саанын ылан баран бу турар. Денисий Стапьевич Лонгинов аҕабыт саанын ылан баран туоха Жиганскай куоракка бастакы дьэ үлэтигэр баран иһэн бараары сылдьан Дьокуускай куоракка аймахтан кытта хаачыска түспүт. Ол кини аттыгар бу ийэтэ Сусанна Петровна Нифонтова Лонгинова диэн. Сусанна Петровна аҕата Нифонтов Петр Яковлевич саха эбит. Саха диэн суруллар докумуонугар эбит. Ол ата ийэтэ аата адьас нуучча эбитэ буолуо. Кини хоро хааскаларга көрдөххө букатын сахалыы моһуоннаах сирэйдээх буолааччы. Бу манна то кини бары аймахтара олороллор. Нифонтовтар уонна Лонгиновтар иккиэн аҕабыттар династиялара дьиэ кэргэттэрэ. Уон онтон туох Саха сиригэр эмиэ историятыгар көмүс букванан суруллар Иннокентий Вениаминов диэн архиепископ олоро сылдьыбыта. Ол кини маннык этиилээх: Таҥара үлэһитэ бастатан туран норуоту сырдыкка, кэрэҕэ угуйууга, үөрэххэ угуйуунан дьарыктаныахтаах диэн. Сөп? Просветительская деятельность должна быть краеугольным камнем деятельности церковнослужителей диэн. Ол иһин кини хаҕана церковно-приходской школа элбэхтик аһыллыбыттара. Онтон Сусанна Петровна даҕаны бу Дионисий Ставьевич даҕаны Тандатааҕы церковно-приходской школаҕа үлэлээбит дьоннор буолаллар. Сусанна Петровна үлэлээбитин туһунан үөрэнээччилэрин ахтыларыгар, суруктарыгар бааллар. Уонна манна биһиэхэ экспозицияҕа Сусанна Петровна уолун үөрэппит эбит, Володяны. Уонна онно таабылга илии баттаабыт баттааһына баар. Бу манна эмиэ биир историческай киһи олорор, кинилэр күтүөттэр, бу Лонгиновтар күтүөттэрэ Бурнашов Петр Анастасьевич диэн. Анастас Бурнашов диэн эмиэ сахаҕа биир аатырбыт уус буолар. Бу Петр Анастасьевич эмиэ уус киһи, аҕабыт, Бу Анна Евстафьевна диэн бу Дионисий Евстафьевич бииргэ төрөөбүтүн кэргэнэ эрдэ огдообо хаалар. Бу кини илии баттаабыт переписка үлэлээбит докумуона биһиги музейбытыгар баар, оҥорбут иконата баар. Кини иконаны уруһуйдаан оҥорор эбит. Сүрдээх үчүгэй оҥоһуулаах икона. Сөп. Бу буоллаҕына Казанскай духовнай высший духовнай семинарияны бүтэрбит Нифонтовтар аймахтара олорор. Ити курдук бу эмиэ сүрдээх улахан историческай суолталаах хаартыска буолар. Ити ким Дионисий Стапьевич аан бастакы үлэтин Жиганскайтан саҕалаабыт, онтон хааман интэриэһинэй баар 1906 1906 1909 сылларга кинилэр Тандаҕа олоро сылдьыбыттар. Онно ити билиҥҥи студеннар практика бараллар дии. Ол курдук арата Дионисий Стапьевич били саанын ылан иннэҕэ тугун онно бара сылдьыбыт сааламщик дуоһунаһыгар үлэлии сылдьыбыт Танда таҥаратын дьиэтигэр. Онтон эргиэн дьэ 1919 сыллаахха дьэ бу священник буолан баран кэлэр. Бэс күнүн кэнниттэн. Тандаҕа кинилэр уһуннук олороллор. 19 сыллаахха кэлэллэр уонна 27 сыллаахтан саҕалаанчы бээриэнэн, түлэҕинэн, дүпсээнэн баран-баран куоракка 30 сыллаахха киирэллэр. Хас биирдии киһи бүтүн норуот умнуллубат өйдөбүлэ диэн баар. Ол махталлаах уонна үйэлээх. Саха сирин буойуннара Аҕа дойду Улуу сэриитигэр этэллэрин курдук, албан аат эрэ туһугар буолбакка, бу сиргэ эйэлээх олох туһугар өлөрү утуйарга ууран охсуспуттара. Сэрии уонна кыайыы диэн тыллар сүдү киэҥ ис хоһооннорун толору арыйар кыаҕым суох. Ол эрээри биири бигэтик билэбин: бу тыллар бэйэлэрин кытта быстыспат сибээстээхтэр, итиэннэ кэлэр биһиги историябытыгар, биһиги бүгүҥҥүбүтүнэн уонна сарсыҥҥыбытынан буолаллар. Саалаахтан самныбатах, охтоохтон охтубатах геройдарбыт Албан ааттарынан биһиги киэн туттар эбээһинэстээхпит. Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев. Үйэттэн үйэҕэ, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ Советскай Союз Геройа Владимир Дионисьевич Лонгинов аата ааттана туруохтун.